ütles Mart Laar, kes oli ka meie vahetusmadrus ühe etappi. Ja tema lugu oli selline, et kui ta oli noor üliõpilane ja kirglik sõja ajaloolane ja käis kogumas mälestusi sõjameeste käest, siis ta sattus ühe Saksa sõjaväes teeninud mehe poole, keda keegi ei olnud küsitlenud. Küsitleti ainult Vene veterane sinna maan ja lõpuks üks noor üliõpilane Laar saabus tema juurde ja pani makki ette ja ütles, et mida teil on siis teise maailma sõja kohta rääkida. Ja see sõjaväeline mees ajas selja sirgu, tegi palju jämeda ääle ütles, et kokku võttes jättis mulle teine maailma sõda väga meeldiva mulje. Ja sama võin ma öelda selle maailmareisi kohta, et see jättis väga meeldiva mulje. Et muljeid ma täna veel räägin, aga esimene asi, kui ma jõudsin Eestimaale tagasi, rääkimata kõik need kallistused ja kokkusaamised, aga see, mida ma ootasin tegevustest üle kõige, oli see, et kui ma teel Saaremaale läbi Eestimaa jõudsin esimese jõe juurde, siis ma pidasin auto kinni, läksin alla, ronisin mudasele jõe kaldale ja pissin varbad sinna vette ja paiskasin seda jõe vett endale pähe, see tundus niivõrd hea. Olin selle järele igatsenud keset seda kibedat ookeani. Ja nüüd tuleb ka jõelaul.